Hermano, buenas noches, ¿cómo me le va? Bien, gracias. Hermano, ¿me podría decir su nombre, por favor? Rafael Antonio Lozano. Hermanito Rafael, ¿me podría decir usted dónde nos encontramos en este momento? En las oficinas del hermano Leyes, Hermano, cuénteme algo. ¿Por qué vino usted con nosotros la primera vez? porque tenía problemas de crédito, ¿Tenía cuentas negativas? cuentas negativas. ¿Hace cuánto empezó usted con nosotros, hermano? Empecé como en febrero. Amén. Sí. Cuénteme qué hemos podido hacer por ustedes desde que comenzó el proceso de reestructuración de crédito. Pues quería que me podían quitar unas cuentas y gracias a Dios lo pudieron hacer. ¿Hemos podido eliminarle cuentas? Sí. ¿Cuántas cuentas tenía cuando empezó? 12. ¿Cuántas le hemos eliminado hasta el momento? Ahorita 9. ¿Usted lo ha visto? Lo he visto. ¿Me puede mostrar los documentos en los que dicen que se le han transferido tantas cuentas, hermano? Sí, claro. A ver. Esos son. Sí, a ver. Póngalos en el escritorio, hermanito, por favor. Vamos a ver. Ahí está. Ahí está el nombre del hermano Rafael Antonio Lozano Cruz. Sí. Y acá está el otro, Rafael Antonio Lozano Cruz. Y vamos a ver todas las cuentas que se eliminaron. En esta de aquí están 1, 2, 3, 4, 5, 6 cuentas removidas, incluyendo una reposición. ¿Tienen una reposición? También de carro. Sí. Sí. Y acá tenemos otras 3 cuentas removidas. Sí. ¿Cierto? Cierto. Hermano, ¿está contento? Sí, claro. Claro que sí. ¿Nos recomendaría, hermanito? Oh, por supuesto. ¿Algún mensaje que le quiera dar a los hermanos que nos están escuchando o viendo en este momento? Les recomiendo que sí, son buenas oficinas, lo atienden bien a uno y por lo que miro han hecho bastante proceso en todas las cuentas que tenía. Sí. Para los hermanitos que nos están escuchando en este momento, el teléfono de nuestras oficinas es el 1866-808-4747. Una vez más, es el 1866-808-4747. Hermano Rafael, muchísimas gracias por tu testimonio y que pase muy buena tarde. Gracias.